Welcome back to my channel yang terkejut seluruh Cina. Hello, apa kabar kalian di pagi hari ini? Halo guys. Halo. Kembali lagi di channel. Jadi hari ini torang dua mo kamana? Torang dua mo kamana hari ini? Hari ini torang dua mau pigi di Pigi di mana? Cause. Mir tangan nih. Cause. Cause itu depe arti supermarket. Supermarket. Guys. Jadi hari ini torang dua mo pi babli keperluan dalam 2-3 hari lah ke depan. Keperluan apa dulu? Keperluan mandi, makan, karena dingin so, karena di sini torang pe apa, depe nama? Torang pe kantin so mo tutup. 所以呢，我们也要去超市买东西。Jadi torang dua harus pigi di supermarket beli barang-barang untuk dipakai hari ini. Jangan di-skip ya, nonton terus. See you. Sebelum itu guys, jangan lupa di-subscribe ya. Subscribe itu gratis. 是什么菜？ 是一人话，买东西。 两种啊？两个啊？ 两两。Jangan lupa ditonton ya. 你好，阿姨。 哎呀，你好，你好，你好，哎呀，你好。哎呀，就觉得你不能这样啊。 Oke guys, sekarang kita mau pergi ke 大润发。 Sampe di 大润发。 Jadi sekarang torang dua so sampe, kang. Torang dua so sampe di 大润发。 Terus? Iko terus nih, pa torang, torang mo bali apa, depe harga berapa, nanti torang kase tau pa ngoni. Oke? Oke, teman-teman, sekarang torang dua so sampe di tampa-tampa keranjang. Sebelum cabu, dia butuh 1 yuan. Jadi situ dia bilang, taruh 1 yuan, baru tindis di sini. Jadi taruh, tindis, tarik. Oke. Enak rempong, guys. Siap. Teman-teman tahu ini for apa? Ini for isi doi. Orang Manado bilang angpau. Apa itu, Sen? Ini babi. Itu? Ini 福. Berarti? 福 sing berkat atau bahagia, happy begitu. Guys, ini so maso tahun baru Cina. Jadi banyak sekali perhiasan. Merah-merah, ya. Nda, ini apa kata kalau dong bilang perhias, eh, bukan perhiasan. Gantong-gantong ini, gantong-gantong. Pokoknya penghias-penghias di rumah lah. Di rumah merah-merah. 20 gram. Tuh, guys. Ya, nanti gambar dua. YouTube. Yes. 哦，不知道。优酷不知道。 优酷，不是，不是优酷。 跟优酷差不多。 是的，是美国的。Jadi tadi kita ditanya kalau kita lagi ngapain, guys. Jadi aku bilang untuk YouTube, mereka bilang Youku kah? Youku itu aplikasi Cina. Lemong ikang yang biasa di Manado. Eh, lemong apa ini? Lemong ikang ini. Lemong ikang ini. Suanggi, lemong suanggi, lemong suanggi. Tau le. 18 yuan. 18 ribu. Eh, ribu. 18 ribu. 6 yuan. So makang ke anak ini dang. Ngana ambe di mana itu? Nah, dia so bongkar ke. Nyangka tu di situ boleh berasa. Kita soal kau coba ai. 那这个的话呢？这个有价格了。 这个有价格，这个9块9的。 哦，这个好吃吗？甜的是吧？ 甜的，甜的。 好啦，那这个吧，一个。 Ih, ini jo. 对呀，要拿这个。 Ini nanti dia punya. Kita pergi. Sultan. Halo teman-teman, sekarang torang so mo babayar. Torang mo coba itu dia, babayar sendiri. Jadi di sini semua serba pake handphone. Jadi 老师 bilang pa torang, 手机很厉害. Mana-mana musti pake handphone. Jadi sekarang torang babayar di situ. Oke. Ikuti, guys. 请把当地条码配合右下方的扫码口，会问结算后显示最终优惠金额。请把当地条码配合右下方的扫码口，确认结算后显示 Berapa sayang ini? 127 semua? 7. Sekarang torang bayar pake handphone. Oke. Sudah, guys. Sayang. Ya. Sudah, jadi sekarang torang so mo pulang. Oke? Torang so kelar babelanja. Mar, torang dua masih mo pigi di dapa beras. Jadi torang masih mo pigi di 世纪联华. Century. Century. Yang mungkin lebih kecil dari Tarunfa. Tarunfa so besar, RT Mart. Ini RT Mart sekarang. Jadi torang mo pigi di Century yang sedang lah, nggak terlalu kecil, nggak terlalu besar. Torang mo cari beras di sana. Karena di sana ada beras murah. Beras murah. Ini karena apa yang bilang kreatif supaya depe ini tetap rapi. Eh, belum ambil barang. Barang se kaluar. Supaya dia tetap rapi. So, salah, boy. Salah, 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 salah. Ternyata di sini. Jadi ini didorong, Ye, mantap doi keluar. 1 yuan. Tabale to doi 1 yuan. Jadi guys, kalau mo bapotong jalan, lampu merah kong ja batrobos, depe muka langsung timbul di sini. 2000 years later. Beras, depe harga 8. Alay dia, alay. Guys. Makase ne, so iko torang pe. Sekarang masih stay sampe sekarang, ngoni memang luar biasa. Jadi torang dua ada pi beli bahan makanan untuk 2, 4, 3, 5, 7, 8 hari. Jadi torang dua so pulang. For teman-teman, jangan lupa like, komen apa yang musti torang beking. Ngoni musti komen, harus. Deng jangan lupa subscribe.